Bonsoir à tous et bienvenue dans l'émission Au cœur de l'info. Nou ena enn nouvo komiser de polis par interim. An debi de semenn la, le nouvo CP finn nome, se Anil Kumardip. Ki pou sanze, ki stratezi pou lafors polisier, lafors polisier ki finn souvan et kritike, mem sible, pou so mank de kredibilite, de konfians ek mem dindepandans. À mes côtés pou ko-anim lemision set apremidi, Jane Lutchmaya, bonsoir. Bonsoir, Anou. Jane, reform, defi, otan de responsabilite ki pe atann le nouvo CP Dip. Effectivement, chers auditeurs, bonsoir. Depuis la nomination d'Anil Kumardip comme commissaire de police par intérim lundi, c'est beaucoup d'attentes kan nou kone ki lapolis, selon un récent sondage Kantar, pa jouir de grande confiance de la population. Qui devrait être bann gran axe de réforme de la police? Si le dossier de law and order nécessite une attention particulière, le dossier de la police nécessite, selon certains spécialistes, une réforme en profondeur. Sans compter ki so lindepandans revinn souvan sur le tapis. Le nouveau chef de la police, dans l'interview exclusive à nos collègues Nawaz Noobux, pe li parl d'un challenge énorme et ki li pou esey redor le blason de la police tout en insistant ki li enn professionnel. Sur notre plateau, Maître Ravid Rutnah pou komant sa nouvelle configuration la. Maître Ravid Rutnah, bonsoir. Bonsoir Jane, bonsoir Anou, et bonsoir tous les auditeurs de Radio Plus. Nou pou gagn osi lokazion diskit avek Ranjiv Djoukou e Jailal Bourjawan du syndicat de la police. E apre 18 er, nou pou antretenir nou avek Maître Richard Rowe. Bann oditer kapav apel nou lor le 208 49 99 ou le 208 59 99, alor ki bann internot kapav swiv lemision sur la page Facebook du Défi Média Group. Maître Ravid Rutnah, ou'nn tann, mo sipoze, la première interview, entretien de commissaire Dip, ki komiser par interim, à nos collègues Nawaz Noobux, kot li pe vinn dir enn challenge enorm, li pe promet de baisse de criminalité, li pe promet plis d'efikasite lor law and order. Tou sa bann ve la, nou'nn tann li de tou sa bann komiser ki'nn siksede la. Kifer lareform pa'nn reysi ziska ler, ou ki enn obzervater dan sa domenn la? A Moris, pou ou fer enn reform, se pratikman inposib. Li inposib parski nou pa ankor vinn enn popilasion, enn working population, ki kapav adapte avek bann sanzman. Kouma ou koz reform dan ninport ki sekter du fonctionnement du gouvernman, ou pou trouve ki pou ena rezistans depi plizier quarters, parfwa pou bann rezon politik, parfwa pou bann rezon ki selfish, parfwa pou bann rezon tre inosan, parski ou finn abitie travay dan enn sertenn kiltir e ou pa anvi kit sa kiltir travay la e fer ou mem adapte avek enn nouvo kiltir travay ki reflekte larealite d'enn kiltir, d'enn mond modern du travay. Be, kan nou ekout ou la, se ase pesimis, rien pa pou sanze finalman. Me mo pou explik ou taler, nou pou vinn lor la. Mwa, mo kone ki Misie Dip, ki acting commissioner azordi, se enn personn de grande expérience, beaucoup de sagesse. So parkour, li bien etofe dan lafors polisier depi ki li finn join lafors polisier dan 1986, 81. 81, mo panse, wi, 81. E depi sa, li finn enn dimoun ki toultan finn travay dan enn fason sistematik. Mo ti konn li kan li ti divisional commander dan Rose Hill. E mo osi kone ki li pa enn siziem fel ki ti join lapolis, ouswa enn senior fel ki ti join lapolis. Li ena bagaz akademik, profesionel, li ena enn BSc an Police Studies, epi li ena enn Masters, mo panse. Me avek tou le bagaz e avek sa interview ki li finn fer avek ou koleg Nawaz Noobux, li paret ki li enn personn ki ase motive pou le moman pou amenn bann sanzman e pou amenn bann reform. Ou toutafe ena rezon pou dir ki boukou bann komiser de polis inn vini, inn dir pou amenn bann sanzman e pa finn ena li. Si ou gete depi 1968, nou finn ena 13 komiser de polis. 13 komiser de polis depi 1968, zot inn dir zot pou esey sanze, zot pou esey sanze. Me ki'nn arive, depi 1968, ou remarke ki nou'nn vinn ziska la, sitiasion la dan lafors polisier inn pli anpire. Nou pou gagn lokazion repran sertin tem, me la. Lopozision, Ravi Rutnah, koz boukou lor politizasion de la fors polisier dan lepase, mem se dernie zane, mem le komiser de polis finn et kritike pou so mank lindepandans, mem so kredibilite. Kouma nou kapav fini avek enn tel persepsion ki enn komiser de polis resevwar lord? Ou kone, mo bien kontan ki ou'nn dir sa mo persepsion la. Ena enn diferans ant persepsion e larealite. Anou konpran enn zafer. E petet nou konstitision mem pa bon. Parski, ou kone, nou gagn konstitision depi Lezangle ki finn kite, e le pos de komiser de polis, li kree par seksion 71 de nou konstitision. Nominasion d'enn komiser de polis, li fer par rapor a seksion 91 de nou konstitision avek konsiltasion di Premie Minis, lerla ou Disciplined Forces Commission li nome. Ok? E seki arive, ou pou remarke ki dan lepase, sa pos de komiser de polis la, li go back 1767. Kan lepok kolonial, bann Franse ti met enn komiser de polis, e sa komiser de polis la, li ti osi ena mem stati ki zordi enn sef ziz ena dan Lakour Siprem. Alor, li ti ena boukou, boukou pouvwar, pa zis policing, me osi ziridik. E apre sa, ou finn ena enn lapolis ki finn remodernize an 1803. Lerla nou finn gagn headquarters de lapolis mem dan Place d'Armes. E pwi sa, dan 1810, kan la Angle pran pei, la nou finn gagn enn lot headquarters de lapolis, me la nou pa ti ankor apel li Commissioner of Police la, depi Angle inn pran. E lerla, sete an 1922 ki le Line Barracks ki nou kone zordi, se Line Barracks ki ti konstrir pou fer Line Barracks vinn, non, non, se an 1922 ki le pos di komiser de polis inn vinn dan Line Barracks kom headquarters. Me Line Barracks, li mem ti konstrir an 1740, kan Mahé de Labourdonnais ti pe diriz Lil Moris. Apre sa, ki ou finn gagn an 1810, kan Lezangle finn pran pouvwar dan Moris, ti ena enn Commissioner Blane. Commissioner Blane pa ti ankor apel li komiser de polis, ti apel li, ti apel zot Corps of Gendarmerie. Sa Corps of Gendarmerie la inn existe ziska 1818. E apre, se nek an 1859, kan finn ena enn komision danket lor lafason policing dan Moris, lerla nou finn gagn enn ordinance, enn lalwa an 1893. E lerla, sa lalwa 1893 ki zer, ki enn tipe donn pouvwar bann travay lapolis, inn et ranplase par le Police Act de 1974. Mo konpran, ou pe fer enn tipe listorik, me kan nou koz lor politizasion de lafors polisier, mem lindepandans d'enn komiser de polis. Be mo pe vini la. Savedir, mo pe dir ou, get, depi tou sa lane la, le komiser de polis finn et nome parey kouma li ete zordi. Me Met Ratna, kouma mo koleg dir, se pa enn kestion kouma li nome la. Nou kone ki li nome politik, fer par through Discipline Service Commission e tou. Me lakestion res, e sa, nou konstat li pandan fil dezane, lapolis, a kel pwin li indepandan. E nou kone ki bann kritik inn boukou lor la. Nou pa kapav nway le pwason par rapor a sa. Petet nou pou gagn lokazion revinn an deziem parti, nou pran enn poz pib e nou revinn lor la, nou revinn lor le size. Nou pran enn poz pib. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master. Donn tann sa koze la, the best things in life are free. E mwa, mo dir, the best things in life are free and easy, sirtou kan to extra busy. Leve, kwi manze, degaze pou pare, al travay, al bazar, fouf! Me kan li izi, tou roul fasil. To gagn letan met ti lipie lor gro lipie. Avek Absa digiAccount, manier ki to fer banking vinn extra izi. Parski to kapav fer banking ki to lakaz ou ninport ki kote to ete. Pa fini, avek Absa digiAccount, to gagn enn personal accident cover gratis pou enn an. An enn mo, lezami, digiAccount, se enn banking self-service, kot to fer tou online. Pa de brans, pa de ke, pa de dele. Pou ouver to kont, ranpli to aplikasion online depi to ordinater, laptop, portab oubien tablet. Apre, nek aktiv li an brans. Ki to pe atann? Pa perdi letan, degaze al lor absabank.mu, ouver to Absa digiAccount. To kont online, easy, my friend. Brek e gourman. Brek e krokan. Brek e irezistib. Brek, votre tablette de chocolat carré carré. Au cœur de l'info, la suite. Nomination nouveau commissaire de police, qu'est-ce qui va changer ? Sur le plateau avec nous cet après-midi, l'avocat Ravi Rutnah. Donc, Ravi Rutnah, nou ti pe koz lor politizasion de la force policière, wi, enn tipe pli to, ki ena persepsion ki le commissaire de police gagn lord depi lao. Eski lapolis pa'nn perdi mem so kredibilite kan nou tann bann koze koumsa? Ou kone, ena dimoun dan lafors polisier, zot pou dir ou zot pe gagn lord depi lao. Me selman, sa, se enn mo ki zot abitie servi pou fer krwar ki zot pros, swa avek enn dimoun ki alatet dipei, ouswa avek enn o plase dan lafors polisier, enn ti ofisie ou pou tann dir li pou dir ou lord inn vinn depi lao. Lerla ki li pe fer referans, swa li pe fer referans enn Deputy Commissioner of Police, ouswa li pe fer referans enn Commissioner of Police, pou fer dimoun gagn per. Politizasion de lafors polisier. Les mo dir ou enn zafer. Taler mo explike enn tipe kouma ti pe nom bann lapolis, touletan se par rapor a enn sistem politik ki Commissioner of Police inn nome. Moris, kan nou vinn indepandan, nou gagn nou konstitision. Kan ti pe fer konstitision, ti ena bann dimoun ki drafte konstitision, zot ti ena dan zot mind pou fer sa institision la vinn indepandan. E kifer mo dir sa, parski kan ou gete seksion 71 ki kre sa pos de komiser la, li dir koumsa ki le komiser de polis, li pa resevwar okenn direktiv depi ki ke se swa pou so travay pou li fer, so bann operational job ki li ena pou fer. Mais est-ce vraiment le cas actuellement ? Right? Be, si li pa le ka, enn komiser de polis ki sipoze ena enn pos konstitisionel, li, li ti bizin fer konplint ki, vwala, mo pa pe kapav fer mo travay kouma bizin, parski pe ena bann interferans politik. Me kan ou get bien, 13 komiser de polis depi 1968, personn pa finn vinn dir, ouswa personn, kan nou pe ekout ou, on dirait pena sa problem dindepandans la, ou pe vinn dir, ou trouv, ou bien konn larealite, ki bann komiser de polis, ke swa le 13, pa ti pou vinn dir ki zot pe gagn interferans politik. Nou bien kone, se le Premier ministre ki, atraver soz, ki donn zot sa kontra la. Donk, ou pe enn tipe nway le pwason par rapor a lindepandans de lapolis. Non, mo pa pe nway le pwason, mo pe koz ar ou pou le moman zis sur le prinsip, parski okenn komiser de polis, mem pa finn demisione, parey kouma ena politisien demisione, zot dir, "Get sa, mwa pe kapav fer mo travay parski ena inzerans lor mwa." Okenn komiser de polis pa finn fer sa. Me alor, sa, li res enn persepsion. Me eski li enn persepsion ki aster nou kapav dir li fonde? Me ou, selon ou pwin de vi, odela de la persepsion ki reste, ou pwin de vi, wi, les mwa mo dir ou ki ena enn degre de lindepandans dan nominasion d'enn komiser de polis. Ena enn degre de lindepandans. Kifer mo dir ou sa? Parski ninport ki gouvernman pou vini, dan le sistem dan ki nou opere, li pou bizin enn komiser de polis ki pou travay pou reflekte enn tipe filozofi law and order du government of the day. Right. Kan mo dir law and order of government of the day, li ve dir ki sa komiser de polis la bizin fer so travay dapre ki filozofi gouvernman ena pou amenn stabilite sosial dan pei par rapor a lafason enforcement of law and order fer. Sa, se evidan, me nou pe koz interferans dan bann lanket, bann politizasion par rapor a oriantasion bann lanket, arestasion de bann adverser politik e tou seki ou kone, ou pa nouvo dan le domenn. Non, non. Tousala finn ena, toultan finn ena li. Sou diferan rezim. Wi, sou diferan rezim, inn ena li. D'où le fait ki nou pe demann ou kouma nou depolitiz li aster la. La osi pou ena li, la osi pou ena li, tan ou pa gagn bann dimoun integ ki pran responsabilite de zinstitision. Ou kapav inn et nome par ninport ki fason, par enn pouvwar konstitisionel ou pa, me selman si ou enn dimoun integ, si ou enn dimoun ki anvi fer so travay kouma bizin, ou pa depann lor personn, ou pou fer ou travay mem si ou ena pou met ou likou lor bio. Me sa, wi, me sa kalite dimoun, mo pa krwar dan Moris nou'nn gagn li, e ki nou pou gagne, parski zame nou pa finn trouv okenn komiser de polis ki finn vinn dir, gete, lor enn kestion de prinsip, mo pa pe kapav fer mo travay, e nou tou kone linzerans politik la ena, zot pa pe vinn dir, parski kifer, bannla osi zot kontan blend ladan, pou pas dan le good book, pou pas dan le good book, pou gagn bann fasilite pli tar. Me la, kouma le nouvo komiser Dip, kouma li kapav, ki li bizin fer pou redob blazon de la fors polisier? Ou kone, li bizin fer so travay drwat. Li pa bizin... Tou dimoun dir li, Ravi Rutnah. Wi, li bizin fer so travay drwat. Si li fer so travay kouma bizin, li pa donn faver politisien, li pa donn faver kamarad, li pa fer okenn faver dan lanket, e ki li, selman li, pou li fer sa travay la, li bizin ena kooperasion de so bann subordinate officers. Me aster, bann subordinate officers, ou kone, ou rant dan enn stasion lapolis. La, enn ti lapolis ki pe fane. Li reflekte lor antie lafors polisier. Me sa pa ve dir ki sa antie lafors polisier la, li donn limaz de sa polisier la. Ou kone, mo'nn touletan dir sa, mazorite bann lapolis travay bien dir dan bann kondision tre, tre difisil dan Moris. Ena enn tipe ki zot gat limaz de lafors polisier. Aster, si, mo pe dir ou la, mwa mo kone, demin ninport ki dimoun vinn komiser de polis, li pou anvi amenn enn sanzman orizontal e vertikal dan pei, dan lafors polisier, li pou gagn rezistans depi linteryer de lafors polisier mem, pou ena bann lapolis mem pa pou kontan, parski kouma mo'nn dir ou de le komansman, ki dimoun dan Moris, nou ena enn mantalite ki nou pa kapav adapte avek bann nouvo sistem, nouvo kiltir de travay, parski nou anbobine avek sa kiltir ki Angle inn kite an 1968 e ki nou pa ankor evolie. E sa, li pa zis dan lafors polisier. Dan tou nou bann organs of state, li koumsa. Me eski li vre ki, di moman enn CP li nome, so lame, li retrouv so lame anba ros? Be si li trouv so lame anba ros, li pa bizin fer travay la. Li dir li, get sa, mo pa pe kapav fer travay la parski mo lame anba ros. E enn dernie aspe par rapor a sa, la nominasion. La nominasion, eski ou ti an faver fer li otreman ou? Wi. Wi. Kouma? Ou kone, ale, mo dir ou la, bann pozision koumsa, Ou bizin ena advertisement, ou advertise sa pos la, e les bann dimoun konpetan fer aplikasion. Ou kone, dapre nou lalwa, dapre nou konstitision, li pa neseser mem enn polisie vinn enn komiser de polis. Mem enn avoka kapav vinn enn komiser de polis, enn ziz, enn mazistra kapav vinn enn komiser de polis. E ou advertise li, ou les tou dimoun zot zanfan fer aplikasion. Lerla, ou get zot CV, ou interview zot. Donk, enn sistem d'apel de, wi, enn apel de kandidatir. Kandidatir, wi. Kandidatir. Wi. E zisteman, par rapor a sa, atann, mo pankor fini la. Sorry, hein, mo interonp ou pou mo gagn sa flow. E kan ou pe interview zot, ou demann zot kestion, be kouma zot panse ki zot kapav amenn lareform dan le sistem dan ki nou ete azordi, ki enn sistem pouri. Ok? E lerla, ou met seki nou apel performance evaluation. Ou pa dir komiser de polis la, get sa, mo pe rekrit ou zordi, be ou pou la ziska ou retirement. Non. Ou dir li, get sa. Premie lane, ou pou lor probation, nou pou fer enn performance evaluation de ki travay ou'nn fer, e sa performance evaluation la, sa osi pa tou kalite dimoun pou al fer sa la. Li bizin, kouma ena Disciplined Forces Services Commission, bizin ena enn body indepandan ki pou fer sa performance evaluation la, pou gete eski sa dimoun la, li pe vremem kapav implement bann policies indepandaman e ki pe ena bann maldonn ouswa bann sizesion de maldonn. Lor sa laspe la, zisteman, gouvernman inn fer ki le nouvo komiser Dip, li par interim inikman e ki pou ziz li par rapor a so performans. Dan ki mezir set desizion, set mezir di gouvernman la, ou favorab a sa? Parski ena so pour e so kont sa. Ou kone, mo pou bizin fer tou pou mo gard mo pos, kouma, ou otreman vizavi mo bann per, me mo pa pou ena lamem otorite, e vi ki mo pa nome, d'une part, e d'autre part, lefet ki li par interim poz dot problem. Seki mo konpran, mwa, mo pa vinn koz o non di gouvernman, se pa ki zafer la, hein. Mwa, ou apel mwa zordi, mwa enn avoka indepandaman, mwa, mo bien, depi 2010 ki mo vinn pratik le drwa a Moris, touletan mo finn dir ki bizin amenn enn reform orizontal, vertikal dan lafors polisier, dan zidisier, pou ki nou pei kapav avanse. Be sa, telman mo'nn koze, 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 dir, e personn pa pran ou kont, parski finalman, kifer personn pa pran ou kont? Parski dimoun mem pa anvi ena sa reform la, bann dimoun ki alinteryer de sa bann institision la, per, zot per bann reform. Alor, ou pe demann mwa, eski lafason ki li finn et nome acting. Seki mo finn konpran, kan Commissioner Servansing inn ariv so retirement age, ti pe donn li enn kontra on a monthly basis. 3 mwa, wi. Right. Be sa, li pa enn zafer normal, sa. Li pa enn zafer korek pou fer sa, pou enn pozision de sa nivo la, ou pe donn dimoun kontra on a month to month basis, koumadir, ou pe fer, koumadir, ou dan lankanter, ou enn lankanter dan lankan, ou pe, koumadir, dir dimoun, ben vwala, to fer sa, mo donn twa sa, otan, sa, otan, be bid for sa. Alor, li paret, koumadir, si komiser de polis la pa ekout ou, be ou pa pou renouvle so kontra dan lemwa prosenn. Alor, sa, li pa enn sitiasion normal, senn. Be lerla, komiser inn dir ki li pa pou aksepte sa, e toutswit ti bizin enn dimoun pou ranplase. Bon, ena bann deputy commissioners, me le gouvernman ouswa le Disciplined Forces Service Commission, through the Prime Minister ki an sarz de Home Affairs, inn desid pou nom enn acting commissioner of police. Apre lapoz, nou pou antretenir nou avek Ranjit Jokoo, ki enn ansien inspekter de la MCIT, li mem li konn lerouaz. Nou pran apre lapib. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. To'nn tann sa koze la, the best things in life are free. E mwa mo dir, the best things in life are free and easy, sirtou kan to extra busy. Leve, kwi manze, degaze pou pare, al travay, al bazar, fouf! Me kan li izi, tou roul fasil. To gagn letan met ti lipie lor gro lipie. Avek Absa DigiAccount, manier ki to fer banking vinn extra izi. Parski to kapav fer banking ki to lakaz ou ninport ki kote to ete. Pa fini, avek Absa DigiAccount, to gagn enn personal accident cover gratis pou 1 an. An enn mo, lezami, DigiAccount, se enn banking self-service, kot to fer tou online. Pa de brans, pa de ke, pa de dele. Pou ouver to kont, ranpli to aplikasion online depi to ordinater, laptop, portab oubien tablet. Apre, nek aktiv li an brans. Ki to pe atann? Pa perdi letan, degaze al lor absabank.mu, ouver to Absa DigiAccount. To kont online, easy, my friend. Brek e gourman. Brek e krokan. Brek e irezistib. Brek, votre tablette de chocolat Carré Carré. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. De retour dans l'émission Cœur de l'info, nou pe koz lor nominasion du nouveau commissaire de police par intérim ki pou sanze. E avek nou o telefonn, nou ena Ranjit Jokoo, ki enn ansien inspekter de la MCIT. Ranjit Jokoo, bonsoir. Bonsoir, bonsoir les auditeurs de Radio Plus, bonsoir tou dimoun lor plato. Alor, mersi ou finn aksepte pou koze dan nou lemision set apremidi, Ranjit Jokoo. Donk, enn premie kestion dabor, ki ou latant du nouveau commissaire de police e selon ou, ki so bann dosie prioriter ti bizin ete la? Lapolis, li bizin enn reform de fond en comble. Depi lontan, inpe sa dernie zane sirtou, finn ena enn degradasion de disiplinn dan lafors polisier. Mo panse le nouvo komiser, li bizin dabor disoud laplipar, ou kone finn ena plizier, sakenn finn ena so ti lapolis pou li. Enn pake bann inite ki pa kone kifer inn fer sa. Ena enn zafer ki apel responsibility and accountability. Ou bizin ena enn sef e enn dimoun ki bizin vinn, li, kan li donn instriksion, seki so bann sibordone bizin obeir, bizin account ki zot fer, kifer zot pa'nn fer seki inn dir zot fer. Ranjit Jokoo, sorry, mo interonp ou, ou ti pe koz par rapor a mank de disiplinn dan lapolis. Eski pa parski nou mank osi enn leadership for se dernie zane a la tet de lapolis? Se dernie zane, finn ena boukou, boukou bann lese-ale, oubien sertin inn anvi vinn komiser, apre letan, once ki li fini gagn sa pos komiser la, apre li, le deliz, pa fer nanye, lapolis al roul kouma li anvi. Samem ki'nn arive. Mwa, mo pou dir ou enn zafer, mo pa le bos momem, mo finn travay sou 10 komiser. E kan mwa mo ti zwenn lafors polisier, preske lamwatie de lapopilasion de Lil Moris pa ti ankor ne. Dan lezane 72, e mo'nn trouv 10 komiser pase, e mo'nn trouv sa bann lezot ki'nn vini apre la, zot osi mo'nn travay pandan ki zot, mo ti ankor pe servi, mo'nn konn zot, mo'nn konn Misie Dip, mo konn so kapasite, mo konn li, parski li pa ti ankor vinn kadet, nou ti pe siez dan Federasion Lapolis ansam, mo kone so fighting spirit kouma ete, mo kone kouma li ena enn determinasion. Donk, ou krwar ki ou ena lespwar ki li pou kapav sanz, amenn sa reform an profonder la? Eski, seki premie zafer ki intrig mwa avek la nominasion de misie Dip, seki li nome par interim. Me enn pos inn vakan, le titiler inn ale, pou ki rezon li interim? Si pou nom enn komiser, mwa, mo ena apreansion, ou kone lapolis, me kouma misie Rutnah pe dir, lapolis ek bann lezis, nou aprann enn zafer. Premie zafer nou rode, se le motif deryer. Pou ki rezon? Pou ki rezon? Eski nou konpran, se zot pe atann ki li perform avan ki zot titilariz li? Ou pans sa? Mwa, mo pe pans li enn lot manier. Ou mo pe pans li enn lot manier. Oubien zot pe anvi li fer kiksoz ki li pa anvi fer, apre pou gete si li pa fer, pou lerla pou nom enn lot dimoun. Sa ki mo pe dir. Mo pe anvi pans enn lot zafer. Si nou pe trouv dan bann petision elektoral ti pe deroule la. Bann la pe rod three count, ena pe rod three count. Ou kone lapolis ki gardien tou sa bann labwat la. A ne pa fer des alegasion, Ranjit Dookhoo. Mo pa pe fer alegasion. Wi, mo pa fer alegasion, me selman mo pe ena apreansion, mo pe poz kestion, pou ki rezon, kan enn titiler inn ale, kan pe nom enn komiser, premie fwa mo trouv sa, nom par interim, a latet lafors polisier, zame mo'nn trouve. E zame mo'nn trouv polisie, dernie fwa mo'nn trouv enn lot zafer, nom enn komiser du jour au jour, du jour au lendemain, pou gete si ou pe renouvle kontra enn an, apre vinn sak zour, sak zour. Zame ena sa. E pou ki rezon fer sa? Me Ranjit Dookhoo, ou ki dan le sistem depi bel letan, ou finn konn le sistem de la force mem polisier, eski li vre pou dir ki kan enn komiser de polis li nome so lame, li retrouv li so lame anba ros par rapor a plizier dosie? Depann kisannla, ki karakter ki ena. Mwa, mo konn enn komiser de polis, li pa pran lord ar personn. Mo deza trouv enn komiser de polis, enn minis inn vinn get li dan so biro lematin, li staff officer inn fer li asiz dan so biro. Letan li vini, li trouv minis la, li sorti, vinn get staff officer, li dir, "What is he doing in the office?" Be, staff officer pa, li dir, anbarase, li dir li, minis la pri ar li, li pa adres li ar minis la, li dir avek staff officer la, li dir li koumsa, "Tell him that I have got important security matters to discuss with the Prime Minister in the morning. Ask for appointment." Apre li, minis la, li santi li anbarase, kouma li sorti dan so biro, li ferm laport, li rant andan. Li dir, "Appointment, appointment," li rant andan. Eski ou trouv kikenn pou fer sa? Mwa, mo trouv fer sa, mwa. Me azordi, Ranjit Dookhoo, eski, selon ou, lafors polisier inn perdi de kredibilite? Inn perdi parski ena tro boukou politizasion a outrans. Pa dir ou ki politizasion, pa finn ena bann interferans politik. Mo pou koz manti si mo dir ou ki zame pa finn ena interferans politik. Sete bann exsepsion a lareg. Aster la, li paret koumadir inn zeneralize. Kouma nou atak nou a sa problem la, Ranjit Dookhoo? Ki nou bizin fer? Pardon? Ki kalite reform nou bizin amene pou sa? Pou reform lapolis, bizin get sa. Dabor, ou bizin, letan ou nom komiser, ou nom li indepandan. Li bizin, si konfirm li titilarize dan so pos. Par rapor a nominasion, zisteman, Ranjit Dookhoo, Met Rutnah, enn tipe pli to, ti pe sigzer, ti fer enn propozision ki bizin fer enn apel a kandidatir. Eski osi ou favorab a sa lide de lavoka? Sa, mo pou dir ou enn zafer, lapolis, li pa parey kouma lezot departman. Lapolis, si ou pa konn labaz, ou pa'nn konn nanye dan labaz, ou pa vini, li pa'nn travay, koumadir, si ou ena bel sertifika, ou vini, ou kapav vinn fer komiser de polis. Ou kapav vini, ou vinn administre lapolis. Me selman, ou bizin konn basic travay lapolis osi. Si ou pa konn basic travay, le gran problem de lapolis ki finn ena se dernie tan, se ki ena tro boukou de cadet officers, tro boukou. Lontan, mo rapel, kouma Misie Rutnah dir taler la, ti pran siziem pou rant lapolis. Ti pe pran siziem. Apre, ti bizin de bann kadet pou, koumadir, kapav amenn bann ofisie inpe pli kalifie akademikman. Me aster la, preske tou bann polisie ki pe rant dan lapolis, zot rant avek enn sertifika senior, at least, e lamazorite rant avek enn sertifika HSC, oubien enn diplom iniversiter, me kifer pa donn sa bann polisie ki koumanse, inn konn labaz, e zot remonte, donn zot bann loportinite pou zot monte, refer, fer bann ran, mont bann ran, E lerla lapolis pou res pou lapolis. Ou pa kapav vini, ou dir mwa koumsa, 30 an, 35 an, ou met enn dimoun dan Coast Guard, oubien ou get nou tou ena bann komiser de polis. Premie fwa li met iniform lapolis, se kan li vinn komiser de polis. E sinon, touletan li met iniform SMF oubien iniform Coast Guard, lerla pou vinn fer lapolis, oubien les lapolis lor bann polisie, lerla ki lapolis fer progre. Si ou vini, ou pou pran, mo pa dir ki lide move konpletman, me selman, mwa, mo panse ki li meyer si nou fer bann lapolis gravir lezeselon, apre vinn diriz lapolis. Dan enn so bann premie antretien, Anil Kumar Dip pe vinn dir ki li bizin redor blazon lapolis. Redor blazon lapolis, se enn gran challenge, Ranjit Jokoo. Kouma li pou fer sa? Kouma li bizin fer sa, an kelke sort? Dabor, li bizin koumans inpoz ladisiplinn dan tou le nivo. Ladisiplinn a tou le nivo. Answit, li pou bizin met the right man in the right place. Ou tou, ena dimoun inn sorti premie, inn gagn Baton of Honor, gagn gold medal dan Sandhurst Military Academy, ou pran li, ou met li ansarz garaz lapolis. Hein? Li bizin met li dan SMF. Ou tou enn dimoun inn al dan Sandhurst, inn al dan Metropolitan Police, dan Lond laba, li sorti meyer de so promosion, ou pran li, olie ou amenn li dan training school, ou pran li, ou met li dan enn stasion de retire dan lot kwin laba. Be kouma pou lapolis pou sa? Parski ou pa kontan so figir, oubien li mal ne, oubien so bor politik pa bon, ou bizin get polisie par so efikasite, par so efisians, par seki li, so rannman ki li amene. Sa, se enn laspe, e par rapor a laspe de law and order, de kriminalite, enn lot gro challenge ankor. Law and order, get sa. Taler la, mo'nn koz ou avek responsibility and accountability. Ou dir, mwa, lontan, si, koumadir, dan mo station area, koumadir, mwa, mo ansarz enn stasion, dizon, mo ansarz stasion Port-Louis, stasion Line Barracks. Hein? Si CID depi sorti Rivière Noire, inn vini aret enn dimoun kot mwa pou bann zafer ki pe deroule dan isi. Oubien ADSU inn sorti depi dan headquarters kazern, li vinn aret enn dimoun dan mo divizion isi. Premie dimoun ki bizin rann kont, se mwa. Ki policing? Mwa, parski mwa, mo responsible for policing in dan sa area la. Se mwa ki premie responsab. Ki manier mo pa'nn kone, ki manier mo bann zom ki ena sou mo responsabilite pa'nn kapav fer sa, bann dimoun ki'nn sorti dan lezot seksion, lezot divizion, vinn dan mo divizion, inn fer sa. Sa ki premie accountability bizin fer. Parski nou trouve dan le ka de sezi ladrog rekor. Hein? Sa plas la trouv ant enn stasion Coast Guard avek enn stasion, enn pos de polis. Alor sa de stasion la pa tourn nanye sa, pa gagn drwa tourn nanye. Me sa ki premie zafer ki mo ti pou, premie mo ti pou take to task sa dimoun ki responsab polis la. Donn mwa so patrol chart. Kan inn patrol sa area la, kan pa'nn trouv, kifer pa'nn trouv sa bann dimoun la? Kifer pa'nn trouv nanye anormal ladan? Kan ena accountability, ena lerla ki pou lapolis osi. Nou vini, nou fer zis papras, nou fer administrasion, dir, "Eh, mo'nn vini, mo'nn administre zordi, mo pe ale, mo pe al mo lakaz, mo pena pou rann kont personn," be zame lapolis pa pou sanze. E si ou sanz 1000 komiser, kanmem ki kalite efisian komiser ou pou gagne, kanmem ki kalite lalwa ou vote pou maintain law and order, nanye pa pou sanze. Sistem la pou kontigne roul parey. Alor, kan nou koz, donk, amelior kondision travay de bann polisie, nou ti pe koz ladisiplinn mem. Kouma nou kapav motiv plis nou bann polisie? Nou kone ena boukou polisie ki parfwa plegn ki zot kondision de travay pa korek. Kouma nou kapav fer sa? Ki tas le nouvo komiser de polis kapav fer konsernan sa, motivasion e kondision de travay? Zisteman, pou bann polisie, pou le volim de travay ki zot fer, pou kantite letan ki zot absan de zot, kot zot, se bann fonksioner ki pli mal peye e ki travay dan bann kondision pli deplorab ki tou bann fonksioner ki ena dan le pei. Bizin ena inpe konsiderasion pou zot, tou bann departman, kan ou ale, bon, deza tou polisie koumans travay zordi gramatin, li al so lakaz landime matin, apre li retourn pou travay ankor, pa pou gagn konze, nanye, me zame li pa pou gagn kas anplis, ni li pou gagn incentive, nanye, oubien enn zour konze anplis, pa pou donn li. Me kifer dan bann lezot departman, kouma li travay 1 er-tan, swa pey li overtime, oubien li gagn lezot incentive, kifer polisie la pa gagne li? Kouma nou... Tou rapor ki'nn vini, bann rapor komision salaryal, sak kou ou trouv dan debi rapor la, kan li koz pou lapolis, li dir, "The police is an exception." Alor, Ranjit Jokoo, exception, bizin exception. Ranjit Jokoo, mo pou demann ou res avek nou, nou pou mark enn kourt poz piblisiter e nou pou repran nou antretien avek ou. Au cœur de l'info, au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master. Brek e gourman. Brek e krokan. Brek e irezistib. Brek, votre tablette de chocolat carré carré. To'nn tann sa koze la, the best things in life are free. E mwa, mo dir, the best things in life are free and easy, sirtou kan to extra bizi. Leve, kwi manze, degaze pou pare, al travay, al bazar, fouf! Me kan li izi, tou roul fasil. To gagn letan met ti lipie lor gro lipie. Avek Absa DigiAccount, manier ki to fer banking vinn extra izi. Parski to kapav fer banking ki to lakaz ou ninport ki kote to ete. Pa fini, avek Absa DigiAccount, to gagn enn personal accident cover gratis pou 1 an. An enn mo, lezami, DigiAccount, se enn banking self-service, kot to fer tou online. Pa de brans, pa de ke, pa de dele. Pou ouver to kont, ranpli to aplikasion online depi to ordinater, laptop, portab oubien tablet. Apre, nek aktiv li an brans. Ki to pe atann? Pa perdi letan, degaze al lor absabank.mu, ouver to Absa DigiAccount. To kont online, easy, my friend. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Nou pe diskit set apremidi de la reform ki pou kapav et aporte par le nouvo komiser de polis par interim, Anil Kumar Dip. E la, nou ti ena, avan lapoz pib, Ranjit Jokoo. Ranjit Jokoo, donk, ou ti pe koz ou bann kondision de travay de bann polisie, me ena enn lot zafer ki pe revini souvan kan nou pe koz lasitiasion de bann polisie, ou ti pe koz de lindisiplinn, me kouma boukou polisie iv pe travay, kouma boukou polisie pe arete avek konplisite dan ladrog avek bann trafikan de drog. Nou pe trouv boukou de vre problem dindisiplinn. Me eski la pena o debi mem, o nivo bann rekritman, bann sanzman a fer? Premie zafer, se rekritman. Deziem zafer, se formasion. Formasion, li pa aret zis dan training school. Enn formasion, li bizin kontini. Lontan, dan lepase, mo pe donn nou bann lexanp, kouma lapolis ti pe fonksione, ki manier lapolis ti efisian, ki manier lapolis ti pe aprann kontinielman. Lontan, enn polisie, tou le semenn, enn briefing ar so station commander. Apre sak lafin di mwa, enn fwa par mwa, tou bann polisie reini ti pe fer sa monthly lecture dan so headquarters. Lerla, sa sirintandan lopital, sa distrik la, avek tou so bann asistan, e osi le prosekiter di distrik vini pou gete ki bann polisie letan vinn lakour, ki fay ki finn ena dan lanket lapolis, ki bann pwin ki'nn soulve, kot lapolis inn fote, oubien lapolis ti bizin fer, pa'nn fer, e osi tou bann keri ki finn ena depi dan parke, dan bann dosie, e tou bann zizman lakour, kot ena lakour finn fer sertenn rekomandasion, oubien lakour finn fer sertenn obzervasion, lapolis ti pe aprann regilierman tousala. Me tousala inn fini, me sa polisie la, ou nek donn li enn iniform, ou fer li met lor sime, ki li pou aprann toulezour? Li pa pou aprann nanye, e li isi, ou kone, li mal peye, li vinn fer, kouma dir, pou vinn fer travay part-time dan lapolis, li pe pli prese pou ale, pou gete ki, sipa li al fer, pe plant legim kot li, oubien li ena enn vann lekol, li pou bizin al fer kours lot kote. Li pena, li pa ase peye, enn, e dayer, personn pa konsider so bann, personn pena ler pou ekout li. Sa pandan sa monthly lecture ti pe fer la, polisie ki ena, li ena so problem, li voice out, e ena kikenn pou ekout li. Kan ekout li, anmemtan, li pa neseserman ki ou bizin oblize fer seki polisie la pe dir ou, me selman ou konsian ki ena enn problem, ou sa sef ki pe diriz sa distrik la, li ekout polisie la e li gete si pa polisie sa kapav amelior bann problem de bann lezot polisie ki dan mem sitiasion avek sa polisie ki'nn voice out so feeling la. Dernie pwin, petet. Dernie pwin, nou nouvo komiser par interim pe vinn dir ki li enn profesionel, ou krwar dan li, ou krwar dan so profesionalism pou li amenn a bien le reform ki pou bizin o sin de lafors polisier? Get sa, mo konn Misie Dip, pa depi zordi, li pa ti ankor vinn cadet officer, li ti enn private, enn solda a la SMF, nou ti dan federasion lapolis ansam. Mo konn li depi sa lepok la. Mo konn li, li ti enn cadet, mo konn li de so bann formasion, de so bann parkour, mo konn li, li'nn al dan bann lekol militer aletranze, li'nn aprann isi, li'nn dan training school, e li'nn al pou Nasion Zini, li'nn servi lepei andeor Lil Moris anmemtan. Mo kone li ena enn volonte pou li kapav fer kiksoz. Eski li pou ena lame lib pou fer sa? Sa se enn lot size. Mwa, mo kone, mo konn so konpetans, mo kone li kapav fer li. Li kapav fer li. Me nou espere ki bann la ki pa atas so lame ni so lipie. Premie zafer ki mo'nn poz ou kestion, premie fwa mo trouv enn komiser, kan enn so titiler inn fini pran retret, pe nom interim. Pou ki rezon? Ki sa motivasion deryer sa la? Alor, se sa. Me si donn li lame lib, mo panse li pou kapav fer enn ta reform li kapav fer. Dakor. Ranjit Jokoo, kan nou koz brebi galez o sin de lafors polisier, dan lepase, finn ena souvan bann kritik konsernan sa. Resaman la, nou trouv enn serzan 34 an de servis ki arete avek ladrog. Kifer ou panse nou'nn ariv enn sitiasion koumsa? Eski li normal? Me enn zafer ki interpel nou, li pa normal ki enn polisie fer koumsa. Voire efrayan. Si, kouma dir, li kapav fer enn zafer koumsa. So supervisor, premie fwa, kan gagn li, lerla ki'nn kone ki li pe fer so bann tranzaksion lous. Enn supervising officer kot li pe travay la, zame inn trouv nanye normal, eski inn raport kiksoz? Eski li'nn trouv kiksoz, li'nn fer kik obzervasion, li'nn amenn sa dan higher quarters pou kone ki sa polisie la bizin get li, parski ena so bann sistem opere pa korek, oubien kiksoz, oubien toudenkou, ou krwar polisie la ki inn vinn koumsa, nou, san et ziz, nou pa pe ziz li, parski nou, dapre nou, ena prezonpsion dinosans dan nou lalwa. Toutafe. Me selman, mo pe dir ou, e kone bann polisie koumsa, ena, lapolis se enn institision. An mazorite, bann polisie, zot konsian, me selman, zot osi, zot bann imin, zot ena bann kontrint, parey kouma tou dimoun ena. Eski ena, pena personn pou ekout zot? Me premie zafer ki fer ar zot, enn polisie, kouma li vini, li vinn dir enn problem oubien li soulev enn problem, premie lokazion gagne, transfer li pli lwin ki posib, enn transfer pinitif. Oubien ou izol li dan enn kwin. Me si koumsa, be kouma ou kapav krwar lapolis pou kapav fonksione, kouma ou kapav krwar polisie la, li pou santi li an sekirite dan so travay, oubien li roule, les roule, kouma li pe ale? Me par rapor a ladrog, an mem tan, polisie bizin rapel li pe port so liniform lor li la, e se sa so integrite. Ena boukou bann polisie, ena, li zis, li port iniform de polisie, me li pa polisie dan limem. Me sa zafer, sa parski sa formasion ki'nn donn li la, li pa'nn vinn polisie, li. Li met iniform, li anvi gagn enn travay dan lapolis, oubien kikenn inn protez li, koumadir, pou li gagn enn ti pos travay, li gagn lapey lafin di mwa, travay lapolis pa konsern li. E par rapor a boukou de ka kot bann polisie inn gagn bann konplisite ek ladrog ou mem zot mem konsomater de drog, ena bann internot don pe vinn propoz kom bizin fer bann drug test mandatory pou bann polisie apre sak 2 an ou sak lane, e koumsa la nou ena enn meyer swivi kan nou pe trouv a kel pwin ena sertenn deriv. Eski ou ti pou sa, ou? Mwa, mo toutafe dakor si bizin fer sa, parski lontan pa ti ena sa problem la, enn nouvo problem pe sirzir, si bizin fer nouvo sistem, nou bizin aplik sa, li toutafe Mersi boukou, Ranjit Jokoo, finn aksepte. De rien, mersi voumem, mersi tou bann oditer e mersi bann dimoun lor plato, Misie Ratna e zot osi. Mersi. Mersi. Mersi, Ranjit Jokoo, pou lintervansion. Donk, enn pwin ki souleve kan nou ekout lintervansion de Ranjit Jokoo, Ravi Ratna, se donk, parfwa, ena bann trafikan de drog mem ki zot alafi de bann nouvel teknolozi. Me eski nou bann polisie, zot ase forme pou zot vinn, pou zot mezir zot a bann trafikan de drog ki zot inn ariv a enn nivo bien ot? Wi, mo dir ou enn zafer. Mwa, mo dan laprofesion avoka. Mo konn boukou polisie. Mo pa kapav nom non isi la. Wi. Ki zot bien kalifie, zot bien konpetan, zot ti dan ladsou, zot ti pe fer enn travay extraordiner. Sa bann ofisie la, inn mem al aprann, inn gagn degre dan security, dan police studies, zot inn fer LLB, zot inn fer, kouma dir, lerla, kan zot inn fini metriz sa travay la, zot pe fer li bien, ou pa kone pou ki rezon enn kout zot inn transfer. Si Acting Commissioner Dip pe ekout mwa, premie zafer li bizin fer avek ladsou, pran at least depi 10 dernie bann ane, tou bann ofisie ki ti afekte dan ladsou, fer enn check lor zot assets. Eski depi 10 dernie bann ane, bann ofisie dan ladsou, ki ti dan ladsou, e ki ankor dan ladsou, eski assets ki zot ena aster la, ouswa ki zot ti ena, eski li match avek zot income de lapolis afekte dan ladsou? Lamem, li pou fini koumans gagn repons de ki pase dan lafors polisier. Ou donn, zordi, se pa enn gro responsabilite la. Wi, se pa enn gro responsabilite sa. Se enn sinp management skill ki li bizin apply, fer bann demann e li pou bizin gagn so repons par limem. Aster mo dir ou, zordi mo pe tann ex-inspekter Jokoo pe koze. Zordi pou lapremier fwa, mo pe tann li koze lafors polisier, kouma dir li pe servi mo langaz. Ou kone an 2010, kan mwa mo ti vini, an 2012, premie fwa mo zwenn Misie Jokoo dan MCIT. Mo pa pou dir ou dan ki sirkonstans. Misie Jokoo, a lepok kan mwa mo ti vinn Moris, kan mo ti pe dir bizin ena reform dan lapolis, bizin ena reform dan zidisier, les zidisier pou lemoman, nou pa pe koz zidisier, nou koz zis lapolis. Si, kan Misie Jokoo ti a linterier de lafors polisier, si li ti pou back mwa sa ler la, kan mo ti pe dir, e kouma li, si ti pou ena 10, 15, 20 polisie depi a linterier, ti pou dir, wi, seki Ravi Ratna pe dir, li ena rezon, parski nou bizin reform, nou bizin moderniz nou lafors polisier, nou bizin amenn enn nouvote. Ou kone kot nou ti pou arive zordi? Me non. La, Misie Jokoo, akoz li andeor de lafors polisier, li pe kapav exprim li. Be mwa, mo ti pou kontan ki bann polisie ki vreman ena a ker le travay de lapolis e ki zot kontan zot pei, zot kontan ki lavenir nou bann zanfan pou asire dan sekirite, dan lafors polisier, dign det lafors polisier, be bann lapolis depi a linterier bizin come out koze. E komiser de polis, ninport ki komiser de polis, zour li trouve li pa pe kapav fer so travay indepandaman, li bizin demisione e donn rezon an piblik ki fer li pe demisione. Se a se moman la ki nou pou kapav amenn lareform. Se enn laspe ki linn dir, linn koz de sans de disiplinn ki pena o nivo de lapolis. Wi, mo pe dir ou enn zafer. Komiser Dip nek bizin rant dan stasion. Pa boukou, li bizin al zis dan Alcatraz. Gete komie lapolis ki travay dan Alcatraz, zot met enn name badge. Sa, basic sa, name badge. Mwa, mo ti deza koz avek enn komiser de polis lor zafer name badge la. Parski kifer laplipar bann vwayou dan lapolis pa met zot name badge. Parski kifer kan ou ena pou fer enn konplint, ou pa pou konn so nom. Non, nou pa pou al dir zot bann vwayou la. Non, vwayou, non, kouma dir, bann lapolis ki fer kouma bann vwayou. Wi. Enn sinp exanp, mo pe donn ou. Mo ti dan Alcatraz yer. Mo'nn al get enn klian. Misie lapolis la, li dir mwa koumsa, ou pa gagn drwa vinn get ou klian isi. Mo dir li, kifer? Li dir mwa, non, sa se le prinsip isi. Li dir mwa, si ou anvi get ou klian, mo kapav amenn li kot enn lafenet, ou koz ar li kot lafenet. Mo dir, ok, at least mo kapav get li. Mo pe koz avek le klian par lafenet la. Mo enn avoka, mwa. Klian la ena enn drwa konstitisionel. Pe inport ki li finn fer, so drwa sa. Apre, nou va ziz li dan lakour, si li koupab ou pa. Mo pe koz ar li. Aster kot mo pe koz ar li kot laport la, de polisie inn vini, inn asize. Zot pe ekout lakonversasion, me mo pena nanye pou kasiet, ni klian la ena kiksoz pou kasiet. Pena problem. Pa mem apre 5 minit konversasion, enn polisie la leve, li dir, "Ey," li trap klian la, li dir, "Ey, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, ase, ase." Lerla mo dir li, "Be kifer ou pe fer sa?" Li pa'nn mem reponn mwa, li dir mwa, "Isi ou pa fer tou sa bann zafer la, ale." Me lerla, mo pe dir li, "Get sa, mo'nn ekrir komiser de polis ki mo pou vinn get sa klian la, e zot inn dir mwa, ok, mo kapav al get mo klian." Be, enn polisie ki pe asize laba la, li dir mwa, "Be, al get ou komiser de polis." Koumsa li dir mwa, "Al get ou komiser de polis." E sa ler la, ni sa lot polisie la, e ni seki pe dir mwa al get komiser de polis la, ena enn name badge. Be kouma ou pou al raport zot? Be vremem, mo'nn mars marse, mo'nn al dan biro komiser de polis, be gran mersi Bondie, ti ena enn kaporal Takour Dayal, ki'nn ed mwa enn tipe. Apre, inn fer klian la vinn dan headquarters, atraver enn madam Ramlochan, inn fer klian la vinn dan headquarters de ladsou. Lerla ki mo finn kapav koz avek le klian. Be vwala ki kalite polisie parfwa ou gagne dan lafors polisier. Right? Be reform, Misie Dip bizin koumanse par the basic, name badge. Ou'nn koz ladsou, me eski dot departman, selon ou, merit boukou datansion? Nou kone ladsou, se parski la, nou santi ki le konba nou depase enn tipe par le problem de la drog. Primordial ladsou, me apre sa, le tou bann higher officers de lapolis, tou, ou bizin ena enn tab lor zot assets. Parski bann trafikan ladrog, zot target bann higher officers pou seki nou apel, kouma dir, butter them, oil their, kouma dir, oil zot lame, pou ki zot pa tir lizie. E kouma zot oil zot lame, konpran li oumem. Right? Nou tou. Me odela de laspe koripsion, nou kone ke labatay e inegal kan nou konn le mwayin de bann trafikan de drog e bann mwayin ki lapolis ena pou menn a bien lanket lor la. Donk. Me tank ou pou ena sa mantalite ki kan enn lapolis pe fer so travay bien, ou nek transfer li. E kan ou transfer, e ou kone konbien polisie mo kone, kan zot transfer sa bann polisie la, ou kone kouma zot moral down? Me selman, at the end of the day, ki arive? Zot ena enn fami, zot ena madam, zot ena zanfan. Right? Zot pena swa. Zot bizin travay. Ou konpran? Me se sa bann zafer la ki nou bizin get bien. Mwa, mo konn enn polisie, enn serzan an partikilie. Mo pe dir ou sa, li kapav among the best, li kapav ti among the best dan ladsou. E sa fason zot tret li, zot tir li la, avoy li dan enn lot unit. Sa, pa fer sa. Domine apel sa. Apre lasintez, nou pou gagn lokazion antretenir nou avek le prezidan de la Police Officers Solidarity Union, linspekter Jailal Boodjawan. Me pou toutswit, nou fer enn pwin lor laktialite. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master. Brek e gourman. Brek e krokan. Brek e irezistib. Brek, votre tablette de chocolat carré carré. Bann komanter ki Lakomision Britam finn fer, zot plis mertrie ki bann konklizion rapor la limem, se seki Managing Partner BDO pe dir dan so demann de revizion zidisier loze zordi an Kour Siprem. Yacoub Ramtoula pe afirme ki zame pa finn ena of, ankor mwin akor formel pou vann bann aksion Britam a 4,3 miliar roupi. Bann detay avek Douchila Mansing. Dan enn dokiman 30 paz, demann revizion zidisier li dirize kont bann rekomandasion rapor Britam, notaman lor demann pou enn lanket lapolis pou determine si finn ena evantiel deli falsifikasion, me osi lor enn lot rekomandasion pou determine si finn ena violasion seksion 109 ek 215 L'Insolvency Act. Yacoub Ramtoula dir ki konklizion rapor Britam li defavorab pou li antan ki Managing Partner BDO, me osi kouma administrater spesial defin group BAI. Li deplor lefe ki bann komanter, bann obzervasion e bann alegasion kont li kapav interprete kouma plis mertrie ki bann konstatasion de fe e rapor la dan so lansam. Yacoub Ramtoula dir li leze par lezot paragraf sa dokiman la, don nimero 20. Li dir egalman ki so repitasion finn sibir konsekans negativ konsiderab. Yacoub Ramtoula dir osi ki sertin fe pou demontre ki zame napa finn ena enn of formel pou enn tranzaksion 4,3 miliar roupi. To direkter minteni a 1,85%, se seki gouverner Labank Moris, Sarvesh Seegoolam, finn anonse dan enn konferans de pres zordi. Konsernan lezot sif, MPC pe prevwar enn to dinflasion a 3,5% pou 2021, alor ki valer PIB estime a 5,5%. An seki konsern arive touristik, gouverner Bank Santral pe atann 300 000 touris disi desam. La Plateforme de l'Espoir pe reklam lademision imediat Speaker Lasanble Nasional apre bann insidan ki finn arive yer dan parlman. Se orib pou mok maladi lezot dimoun, se seki lider lopozision finn dir, alor ki lider MMM pe kalifie bann propo Sooroojdev Phockee alegar Rajesh Bhagwan de revoltan. Paralelman, lider Reform Party, Roshi Bhadain, pe promet bann gro revelasion lor lafer Angus Road apartir demin. Li pe mem prevwar ki enn nouvo gouvernman pou anplas a larepriz parlman an oktob. Bann propo rekeyi par Elodie Domaine. Se Angus Road ki pou fer Pravind Jugnauth ale kom Premie Minis. Ena boukou deleman ki pou sorti, sa bann eleman la aster, pou razoute avek bann aksion legal. Ena osi lekip Davengers ki pe travay lor la, ena tou bann parti de lopozision ki pe travay lor la, e sa pou fer Pravind Jugnauth ale kom Premie Minis, e sa gouvernman la ale e les nou pei respire. Me tou pou koumanse apartir de demin sur lafer Angus Road. Le Speaker, mo rezwenn nou a tou dimoun, bizin demisione, bizin ale toutswit, li pa kapav res dan parlman. Par la grâce de Dieu, le 26 octobre de cette année-ci, kan parlman repran, pou ena enn nouvo gouvernman. Enn serzan NCG pe fer fas a enn lanket polisier pou enn zistwar alege de podvin. Aparaman, li finn anpos 500 roupi depi enn dimoun ki ti finn verbalize pou breach of Quarantine Act. Sa serzan la ti avoue avek enn so bann koleg ki li ti efektivman tous sa som la. Vicky Ramadjit finn partisip dan enn exersis rekonstitision de fe boner gramatin dan Bambou. Li provizwarman akize mert Jean Kenny Jacquet. Li finn indik a bann anketer kot sa ti ena sa kou de fe fatal la. Enn lot lexersis rekonstitision de fe ki finn fer gramatin, se ki pou mert Rina Devi Rouki dan Triolet. Sa madam la finn et tue apre enn dispit konzigal. So konpagnon Ravitara finn avoue sa krim la. Ek JO de Tokyo, enn sprintez bieloris finn demann lazil an Erop. Lapologn finn reponn favorableman ek finn akord li enn viza imaniter. Vwala, fin sa sintez la. Mersi ou finn swiv li. À suite, la deuxième partie de l'émission Au cœur de l'info avec Jane Lutchmaya ek Anoop Doukia. Radio Plus. Radio Plus. La radio arc-en-ciel. À votre service. entreprendre. Une initiative de Lototech. Radio Plus, la radio arc-en-ciel. Arc-en-ciel. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Retour dans l'émission Au cœur de l'info. Mo rapel ou ki nou tem se swar, nou pe koz lor nominasion de nouvo komiser de polis, keski va sanze ek ki bann reform, le responsabilite ek osi bann stratezi pou le nouvo komiser de polis par interim. Lor plato, nou ena avek nou lavoka Ravi Rutnah. Inpe pli to, nou ti finn koz avek ansien inspekter de la MCIT, Ranjit Jokoo. E pou toutswit, nou pran la direksion du Standard, kot nou pou ekout linspekter Jailal Boodjawan, ki e le prezidan de la Police Officers Solidarity Union. Inspekter Boodjawan, bonswar. Bonswar Anup, bonswar Jane, e osi bonswar linvite Rutnah. Bonswar. Bonswar. Alor, dabor, enn premie kestion, Jailal Boodjawan, ti ena boukou spekulasion otour sikseser de Khemraj Servansing. Eski Anil Kumar Dip e lom de la sitiasion? Parski nou pa finn tann posir, kouma li akeyir larive de Anil Kumar Dip kom nouvo CP? Mersi, mersi pou lakestion. Bon, nou tou nou kone, to ou tar, Misie Servansing ti bizin tir so reverans e, kouma li dir dan Radio Plus, li ale avek enn lespri de devwar akonpli. Ok? To ou tar, ti bizin nom enn nouvo komiser polis. Sa, li pa dan mo resor, enn nouvo komiser polis finn nome an la personn de Anil Kumar Dip. Nou, o nivo di sindika, ninport ki komiser ki nome, nou, nou bizin kapav travay ansam avek li pou lintere de bann polisie, lintere de lafors polisie e osi lintere de lapopilasion kom seli di pei. Aster, mwa, mo konn Misie Anil Dip tre bien, parski pa bliye, mo poste dan Southern Division, tre lontan li ti Divisional Commander Southern Division, e osi Divisional Commander Western Division, li ena enn long lexperyans kom ACP administrasion, plis so bann tre nonbrab kalifikasion ki ena kom le Police Science and Management. E mo konn li bien ki enn dimoun li ena devosion pou bien fer, parski li bien kone ena boukou latant ki pe atann li dan lefitir e li ena tou drwa pou fer bien parski... An parlan boukou d'atant, petet pli presizeman, ki ou bann atant an se moman? Ekoute, pou nou ariv a sa nivo la, les mo terminn sa pou gete, kom sak sef departman, li ena enn vizion, sak komiser polis kan li nome, li ena enn vizion prop a li. Me selman li inportan ki pou li resi reach sa vizion la, li pa kapav travay an izolasion, li bizin travay ansam avek tou so bann stakeholders, inkli le sindika de polis ki nou, ki aktielman, nou bizin travay. Parski si li pou travay an izolasion, li pa pou resi reach sa vizion ki ena an tet la. Les mo dir ou enn zafer, mwa, ki nou get diferan tip de komiser polis ki finn ena, ki fer, ena ki fer bien, ena pa'nn fer bien. Mo pran enn avan, Misie Mario Nobin. Misie Mario Nobin, li ti nome an 2014, an 2016, nou gagn sindika, Ravi Rutnah konn sa bien, ti dan parlman. Misie Mario Nobin pa ti dakor ditou avek sindika. Ditou, ditou, li pa ti dakor avek sindika. Li finn ferm laport, lafenet, ziska linpos tou finn ferme, ok? Li pa finn ditou alekout de sindika, lerla ki ti ena klas, souvan otour mwa dan media, mo denonse, denonse. Lerla, an zin 2020, Misie Servansing finn nome. Mo finn dimann enn rankont, dan mem de zour, Misie Servansing finn donn mwa enn rankont dan so biro, e mwa, mo enn premie dimoun ki finn dan so biro pou al ekout. Kan mo'nn zwenn Misie Servansing, mo finn enimer li boukou bann kiksoz, bann problem ki ena dan lapolis A a Z, pran de rekritman ziska laretret de polisie, pas laformasion, lapromosion, kondision travay bann polisie e osi reminerasion. Misie Servansing inn bien alekout e li'nn promet ki enn par enn, li pou sey koriz bann eleman ki mo'nn donn li, e osi bann inzistis ki ena kont bann polisie. Mem mo dir ou, finn gagn Covid, finn gagn Wakasho, finn gagn manifestasion, finn gagn konfinnman, mwa, mo kapav dir ki Misie Servansing finn tre alekout di sindika e mo kapav enimer ou aster la, ki bann kiksoz ki li finn fer, ki bann kiksoz ki deza sur le santie, ki prosenn komiser polis, Misie Dip, bizin kontigne. Mo koz lor formasion. Lor formasion, Misie Servansing, li fer li kone ki formasion tre inportan pou bann polisie. Alor, li finn akseler bann prosesis pou lakonstriksion de nou tan atandi Police Academy. Li finn fini fer lans tender pou gagn kontra pou so konstriksion, parski nou aktiel PTS, ki trouv a Beau Bassin, li finn fini fer so letan, alor tre biento, otour, pou sorti leter, la Police Academy, kot pou ena alafwa formasion akademik e osi ala fizik. Nou vinn lor promosion aster. Tousala finn fer avek lantant ki sindika finn ena avek Misie Servansing. Nou koz lor promosion aster. Promosion, ou kone sak polisie ki li nome, li rant dan lapolis, li ena enn aspirasion pou nome a enn grad siperyer, sa tou dimoun ena sa drwa lezitim la. Alor, li ki li fer, ou kone bien, nou ena bann polisie tre biento ki ena 20 an servis pou nome a post de serzan. Li, tousala finn fer bann konsiltasion pli extensiv o nivo di PMO, parski pa ti ena bann scheme of service, ou pou trouve sa enn premie dan lezanal de lafors polisier, ki ena enn bon nonb de polisie ki ansien pou vinn o ran de serzan, e alafwa, mo dir li, lexamen pou kontigne an paralel, parski nou pa kapav dekouraz bann zenn ki ena enn vizion pou et promi. Alor, tousala, nou fini enn dokiman ki biento pou sorti. Aster nou koz de reform. Tann mwa bien, reform. Nou pe koz de reform. Misie Servansing finn tre konsian ki lareform tre inportan dan lafors polisier ki ou tem di zour la. Alor, li finn ekrir personelman la United Nations Development Programme, UNDP ki nou dir. E UNDP finn dakor pou finans antierman sa program de reform o sein de lafors polisier ansam avek bann exper etranze. Be se enn tre gran zafer sa. E reform la axe lor ki bann dosie, se kwa set reform ki pou et finanse? Ki ou pe dir nou la? Se kwa se proze la? Reform, se reform totalman de lafors polisier. Non, mo ti krwar ena enn plan deza ki'nn deza mi an plas avek bann pwin deza. Gete, mo pa pou kapav devwal bann kiksoz. Mwa, mo dir ou laspe zeneral, parski ena kiksoz ki pou fer ankor, be si mo kapav dir li'nn ekrir e UNDP fini dakor pou finans antierman sa program de reform la, mo les letan pou bann detay. Me samem ki mo dir ou, se enn gran zafer sa. E osi, mo'nn koz ar li pou bann kondision travay de bann polisie dan bann stasion ki pe travay ase deplorab. Wi. Li finn met sir komite, enn komite ki pou koz lor model police station, pou ki bann polisie gagn enn conducive environment ki zot kapav travay. E mo kapav anons sa, se lekip cybercrime ki si bien tire, tre dan le zour, zot apel dan ICAS building. Lekip AML CFT ki Misie Ratna konn bien, bann dan Central CID, biento zot pe al dan Sterling House. E ankor pena Divisional Commander Abercrombie. Tousala, nou, Servansing finn fer ki bann polisie ena enn conducive environment. De zafer vit vit, ou trouv dan boukou bann lakour stasion, ena bann loto pe pouri. Dan kazern, ena ta loto ravi, Ratna, ou kone ki mo pe dir, ou dakor? Wi, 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 dakor. Misie Servansing finn fer sis plas pou li kaz sa bann loto la, bann gro exhibit, e kot ena CCTV osi lalimier. Pou ena bann lekip investigater pou vini depi deor, me malerezman, Covid pa pe kapav vini, e si mo kapav permet mwa, wi, nou koz ladrog dan lafors polisier, wi, ena bann drug test ki'nn fer pou bann nouvo rekri, la tou resaman, finn pran bann rekri la. E ki gagn detrwa ladan, atraver sa bann test la, ki zot pozitif a ladrog, finn dir zot ale, finn ranplas zot par bann dimoun bien clean. Mo pou kapav enimer boukou, long lalis, mo lalis long parski letan fer defo, ki enn lantant ant sindika avek le komiser de polis finn amenn boukou sanzman, me malerezman ki la Covid, vakasion, konfinnman, manifestasion, tousala finn inpe plonb sa bann soz la, be selman. E ou panse ki sa lantant la mem pou redire sou le manda di komiser Dip? Mo vinn la la. Mwa, mo dir, mo konn Misie Dip personelman, li ena enn devosion. Mo fini fer enn reket pou li, pou li rankontre o pli vit. Avek Khemraj Servansing, me konkretman, Jailal Boodjawan, avek ki mood ou pou antam le load of work ki ou pou ena avek le nouvo CP Dip? Ekoute, mwa, kouma mo dir ou, sa, Dip, Misie Dip ena so prop vizion limem li. Sa, li tousel kone ki so vizion vini. Selman kouma mo dir, li pa kapav travay an izolasion, li bizin ena tou bann stakeholders otour li, inkli le sindika. Mwa, mo dir, mo ena bann aspe ki mo finn prepar mo dokiman, mo bizin permet mwa koz ar li dabor. Wi. Nou fini diskite, lerla kelkepar mo kapav revinn ver ou, mo kapav dir ki bann aspe ki nou finn diskite, ki bann aspe ki mo kapav devwale. Parski mo pa kapav, a se stad, devwal bann sertenn kiksoz ki mo pa koze ar li. Etikman parlan, mo bizin koz ar li avan, nou bizin tonm bann akorite. Lerla mo kapav devwal sa a sertenn nivo, omwin lamedia. Me tre bien. Dir mwa tre biento, li pou resevwar mwa, akoz nou pou pas an revi tou sa bann aspe A a Z ki mo ti pran an konsiderasion kan mo ti koz Misie Servansing an zin kan li ti nome. An tou ka, mersi boukou, Inspekter Jailal Boodjawan, ou finn aksepte pou intervenir dan lemision se swar. Jailal Boodjawan, ki mo rapel ou, le prezidan de la Police Officers Solidarity Union. Donk, Raviratna Jailal Boodjawan ki pe pou antam enn lot etap avek enn nouvo komiser de polis, se bann dosie ki linn travay avek lansien komiser de polis Servansing, e la, li pou antam avek enn nouvo komiser de polis, e la, li finn lanse enn mesaz pou ki li travay avek tou bann stakeholders, setadir pa travay an izolasion. Wi, me li bien inportan sa. Teamwork, li bien inportan dan ninport ki organizasion, mem li lafors polisier. Me si nou get bien, Misie Servansing ti vinn komiser lapolis le 3 zin 2020, lane dernier. Li normal ki dan sa tigit letan la, li pa pou kapav amenn enn overall reform dan lafors polisier. Sirtou ki ena Covid e tou. Wi, e tou. Me nou ti bizin kapav trouv enn ti sanzman, enn ti reform. Me malerezman, nou pa finn trouve. Okontrer, okontrer, se sou so commissionership, nou finn trouv boukou bann polisie ki finn et involve dan bann akt de kriminalite. Nou finn trouv ki sou so commissionership, enn degradasion plis de law and order. Ti ena enn degradasion depi bien avan, mem kan le CP Mario Nobin ti la. CP Mario Nobin ti nome le 20 mars 2015 e li finn arete le 2 zin 2020. Mem kan li ti la, law and order ti pe deteriore, ti pe ale mem, e kan Misie Servansing inn vinn, pli deteriore inn ale. E sa, kan nou gete, apartir 2008, kan Misie Ramparsad ti komiser de polis, 2008 a 2015, ti ena deteriorasion, ti pe ale mem, e kan ou get pli avan ki sa, savedir ki'nn arive? Dan Moris, le law and order, ou pou remarke, apartir de lane 2000, kan André Fayaffe ti komiser de polis, la finn koumans ena vremem enn complete out of control deteriorasion dan law and order. E la kot nou ete, nou pe asiz lor enn time bomb. Kifer mo pe dir ou nou pe asiz lor enn time bomb? Parski aster, dan tou le kwin e rekwin di pei, ou ena le problem de ladrog. Dan tou le kwin e rekwin di pei, ou pe tann dimoun pe, koumadir, pe touy dimoun, koumadir, pe touy insek. Partou ou pe tann dimoun pe fer viol, atousman sexiel, ou pe tann tou kalite soz de kriminalite. Me la ki lapor le nouvo CP Dip pou kapav vini avek la degradasion ki ou pe konstate ou? Kan mo pe dir ou, sa degradasion la, apartir 2000, inn vini mem la, nou 2021. Li pa pou posib pou Misie Dip, dan enn ti laps de tan, dan enn tigit letan, fini li. Me selman, enn travay ki ou koumanse. Me li kapav koumanse kelkepar. Me li bizin enn continuity. Sa pa ve dir ki demin, si pena Misie Dip, enn lot dimoun pe pran so plas, sa travay la, li arete. Kouma Misie Boodjawan pe dir, kan li'nn koz avek Misie Servansing, e si vremem li'nn koumans enn travay, be ki travay li'nn koumanse, kot li'nn vini, e kouma pou rele sa travay la aster par le komiser Dip? Eski le komiser li pou dakor avek la bann sistem de sanzman ki li finn amene la? Enn sanzman dan enn administrative matter, li pa ve dir enn reform di sistem. Li sinpleman ve dir ki zordi, si ou'nn pran sa papie la, olie poz li lor 10 latab, ou'nn koup 10 latab, ou'nn fer li vinn sis latab, sa pa apel sa reform. Reform ve dir ki si zordi ou finn pran sa papie la, e papie la li blank, dan bien tigit letan, bizin ena kelke soz, enn product lor sa papie la. E ki product? Li bizin enn positive outcome de inplemantasion d'enn polisi o dord zeneral ki pou vizib a lapopilasion. E sa, a sa nivo la, Ravi Rutnah, reform zeneral, se enn gran santie. Wi. Me enn bann plizier reform nou'nn evoke depi le debi de lemision, me enn bann zafer ki'nn revini osi souvan, se bann lanket polisier. Nou kone bann lanket polisier, ou dan lakour, ou kone kouma bann mazistra, kouma parfwa bann ziz vinn kritik bann lanket polisier, li pa ase verouye, pa'nn ase pans tel aspe, pa'nn ase pans kouma fer li de manier profesionel. Me quels sont les aspects kot sa li bite vreman, Met Rutnah? Ou kone, ou gagn riye kan mwa, mo gagn, antan ki avoka, mo gagn lokazion al asiste bann lanket. Nou bann anketer dan Moris, zot pli interese viktimiz enn dimoun, viktimiz enn sispe, trik li, menas li, kouyonn li, fer li krwar ki si li pa koopere, zot pou al aret so madam, so zanfan, so mama, so papa, et cetera. Ki Dans le motif de boucler l'enquête, sa, wi, wi, wi. Pou olie konsantre lor lanket la. Ena plizier lanket mo finn ale. Ou pou trouve lapolis la pe poz tou kalite kestion. Me the most relevant question, sa li napa pou poze. Li pou rat bann kiksoz ki bien inportan. Ce manque de standard est dû à quoi? Wi. La formation, encore une fois? Non, se pa zis laformasion. Laformasion, wi, me sa kiltir travay ki finn devlope. Depi taler la, mo pe koz ar ou kiltir travay. Sa kiltir travay ki finn devlope apartir 1968, sa kiltir de viktimizasion ki li bizin, polisie la, li dan so lespri, li bizin fer enn fason ki li fer lanket, kouma li pe gagne, parski li pena letan li. Ouswa li ena lezot kiksoz dan latet, ouswa li anvi viktimiz lapersonn parski li pa kontan li, ouswa parfwa zot anvi mem viktimiz enn avoka. Ou kone mwa, tou dernierman, get mo dir ou fran fran. Mo ti ena enn kes tou dernierman, kot ti ena enn alegasion, kot enn dimoun ti pe vann covid card, apre ti gagn inpe ladrog ar li. Ofisie ki ti pe fer sa lanket la, ofisie la pe dir fami la, pa pran Ravi Rutnah kom avoka. Dir li pa vini. Dir Ravi Rutnah pa vinn pou sa bail hearing la. Ah bon? Li, li pe dir fami la. Sa, se enn lot deba, me kanmem. Wi, be ala mo pe montre ou lor ki nivo lapolis kapav ete dan lepei. E kouma ou pou amenn sanzman dan sa kiltir, dan sa mantalite ki ena la? Kan lapolis la, li pa interes avek lanket la, li. Li pa interes avek the just and fairness of the inquiry. Li zis interes pou li konplet so travay enn fason ou lot, pou li secure enn conviction. Pe inport si pa dimoun, li anvi ekout explikasion dimoun la ouswa non, dan so lespri, dimoun la inn fini kondane. Et peut-être aussi, il faudrait peut donner plus de moyens à sa bann polisie la en termes technologiques. Zordi nou a ler teknolozik, ena plin de mwayin pou ki zot kapav travay, ki zot pena zordi dan bann record station, tousala, li pa ase informatize, wi, le sistem pa informatize sifizaman. Lapolis, se enn de bann sekter ki gagn 8.4 bilion roupi. Nou pran enn poz pib e nou revinn ar ou. Wi, wi, wi. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master. Brek ek gourman. Brek ek krokan. Brek ek irezistib. Brek, votre tablette de chocolat carré carré. Radio Plus, une équipe à votre service, à votre service. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Nou pe diskit donk de cet après-midi de la réforme éventuelle qui pourrait être proposée par le commissaire Dip, donc par le commissaire par intérim, le commissaire de police par intérim, Anil Kumar Dip. Nou pou ena lokazion la diskit avek Met Richard Raud. Met Richard Raud, bonswar. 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 Donk, kouma nou vinn dir, mo pa kone si ou gagn lokazion asiste nou deba, nou pe koz de reform de lapolis. Kel reform, selon ou, bizin amene kan nou kone ena plizier anze, dont la criminalité qui est en hausse, le law and order à la dérive, les conditions de travail des policiers et les enquêtes pas verrouillées. Donc, le chantier est vraiment grand, Maître, pour le nouveau commissaire de police par intérim. C'est effectivement un chantier énorme et vaste, mais qui commençait d'abord avec bann conditions de nomination de l'actuel commissaire lui-même. Oui. Ou finn fer referans au mandat du commissaire Dip, me nou bizin aport enn koreksion. Il n'y a pas de mandat actuellement du commissaire Dip. Ena l'interima du acting commissioner Anil Kumar Dip. Et c'est là tout le problème. C'est que le commissaire, mo finn lir, par exemple, ki, dépendant de son comportement, de sa performance. Titularisé, ou de son performance. Oui. Et ça, li soulev diverses interprétations, surtout dans une situation kot nou ena bann dimoun ki pou gagn linflians sur la titularisation du commissaire et ki nou fer fas a enn gouvernman aktielman ki ena lobze de pa mal d'akizasion politiko-finansier, pa mal de problem ki pe arive, e par konsekan, nou pa pe kone ki bann zafer ki riske arive ou devlope. Donk, pou ou, ti bizin enn nominasion ofisiel, se sa? Deza, sa ti pou rann nou inpe plis konfians, donn nou plis konfians dan le titiler limem e asir so lindepandans. Parski aktielman, lindepandans du commissaire de police finn seriezman remi an kestion avek sa sistem kot bann politisien, enn personalite politik, le Premier ministre, ena laposibilite de rekondir so manda, kouma nou finn trouve avek bann so bann devansie, e ki ariv a mem enn extrem avek bann nominasion au mois le mois dans le cas de Monsieur Nobin. Ben, il faut changer cette méthode-là, la méthode de nomination. Absolument, parce que la réforme de la police n'a pas pu passer sans assurer l'indépendance de son chef lui-même. Si nou pa reysi ariv sa, nou pa pou, la confiance même du public à l'intérieur. Nou oblize panse ki ena bann problem avek le mode de désignation du commissaire de police et à quel point li pou depandan de la part de, sur bann personn politik. A partir du moment où ou koumans permet ki resan sondaz de Kantar, lapopilasion ena enn konfians mwayenn dan lapolis. Lapolis so range tre anba de bann institision. E sa pa sirprann nou osi, me li inkietan kanmem. Lotorite n'est pas là. Li domaz, parski efektivman, se osi seki pe amenn enn serten lespri de revolt parfwa a linteryer di pei, kot nou pe trouv enn mank de respe ki pe gagne alegar de manm de lafors polisier. E nou fode pa nou bliye ki ant labarbari e nou, le sitwayin X, Y, Z, se zisteman sa polisie an iniform e le respe ki li komande, ki permet d'anpese sa bann ekse la arive. Mais cette situation-là n'est pas due. E an mem tan, nou perdi konfians. Cette situation-là n'est pas due au fait ki nou pena enn leadership for au sein de la police pendant toutes ces années. C'est pas ça le mal, au fait ? C'est une question, c'est un élément, mais c'est pour moi, ce qui est crucial, c'est surtout l'indépendance de la police et surtout le mode de nomination de son chef en premier lieu. Si nou ena enn sef ki, bien sir, indepandan, ki sir, ki kapav konfront le sef di gouvernman e ki pa depann, parski nou remark lakoinsidans avek le depar de la nominasion de misie Nobin an 2015, zis apre, e nou finn trouv sa si preski sistematikman, finn gagn bann sanzman de pos a latet de lapolis, bien souvan, o landime de bann eleksion. Dakor. E osi, enn dosie pli pertinan an se moman ki pe inkiet boukou dimoun, se le law and order. Dan enn bann antretien, ou koleg Antoine Domaine ti pe dir an debi dane ki killers and serial killers are on the rampage kan li pe koz de lord piblik. Ase inkietan zordi kan nou pe trouve ke depi zanvie ziska mintnan, se seki li pe dir pe vinn inpe vre. E la, bizin plis de signal for, n'est-ce pas ? Tout à fait. Mo pena nanye de plis a azoute ki seki mo koleg Domingue inn dir, ou rapel seki mo koleg Domingue inn dir. Me lefet ki lapolis ziskisi pa'nn resi montre sa signal for la est aussi inquiétant. Totalman. Wi. Se efektivman, nou pe atann misie Dip, nou finn atann bann komanter elozie de lapar de sertin bann dimoun ki o sein de lapolis, me antan ke personn de lasosiete sivil e antan ke avoka, bon, nou pe atann. Sinpleman, nou pou zize lor prev, nou pou trouve kouma mo koleg fek dir, be, nou pe atann sa fame signal, nou pe atann sa lameliorasion, nou pou trouve par noumem. E enn dernie aspe, nou ti pe koz avek ou koleg Met Rotna par rapor bann lanket de lapolis. Souvan, bann lanket, kan zot al ankour, nou trouv bann komanter de bann mazistra ou sinon bann ziz par rapor a kouma bann lanket pa'nn bien fisle. E la ou le mal ete, selon ou? Ba, li ena deza enn espes de pese orizinel, se bann inzerans de bann milie politik. Se osi set kiltir, kouma mo koleg inn dir limem, de lave. Bizin a tou pri secure sa lave la, e o depan de tou. Nou pran par exanp la trist afer Michaela Hart, ki finn depann antierman lor bann ave, e enn fwa ki, si zot pa konn fer zot travay, e ben, nou, nou konn fer nou travay, nou konn challenge bann confessions. E nou kapav fer tom sa, e enn fwa ki ou depann antierman lor la, e ki ou pena dot soz a fer, e alor ki ti ena bann dot eleman danket sir lekel ou ti kapav diriz ou e trouve kisannla ki koupab ou si X ou Y ki ti inplike dan sa kes la. Kouma bann zafer, bann soz de sians, bann eleman siantifik ki finn finalman diskilpe bann akize. Dan se ka, nou trouv bann sitiasion koumsa ki pe arive. Si set kiltir danket li fie strikteman lor lave, me nou pa pou ariv a nanye. E nou la, pou prouve noumem kouma eski finalman bann zafer siantifik finn meprize, piski la, dan lafer Kistnen resaman, DPP inn bizin fer reouver lafer, lanket zidisier, piski bann rapor FSL finn ignore e nou pe trouv bann eleman inportan ki pe vinn de lavan avek sa. Donk, se sa, fransman, se sa bann eleman la sir lekel nou pe atann le nouvo komiser pou li kapav donn, fer leprev de, nou espere de seki va et enn full mandate, enn fwa ki li va titularize, e nou espere ki li vinn vit, tre vit, pou ki nou gagn konfians dan so lindepandans e dan so pos. E mem sa, so pos n'est pas totalement à l'abri de bann inzerans politik, kouma nou finn trouve o fil dezane. Li ena asir nou ki li enn profesionel, nou donn li so sans. E la, lor enn lot aspe kot nou pe atann boukou so nouvo komiser, se par rapor a ladrog. Boukou de nou bann intervenan inn koze kouma lapolis souvan depase par ladrog e osi kouma ena boukou de konplisite intern ant ADSU e bann trafikan e lasitiasion inn vinn vreman difisil se dernie zane. Ou komanter? Se enn zafer rekiran, elas. Se enn zafer kot napa pou ena bann mirak kot nou pou trouv de sito. Se bann lide ki finn mansione, notaman al check bann source de fortune, piski bann sitiasion finansier de bann polisie, ki swa ADSU ou bann Wi, Met Rutnah ti evok sa inpe pli to, wi. Exactement. Mo panse se enn tre, tre bonn ide pou pouvwar trouve, idantifie bann brebi galez, kot ena zot. Pa bliye ke, biensir, la disolision de l'ADSU, se enn propozision ki finn fer par lakomision danket, par lakomision Lam Shang Leen. Wi. E ankor la, nou trouve ki bann mezir ki ti rekomande par rapor a lapolis dan sa komision danket la, pa'nn swiv kouma bizin. E nou ava espere ke le soz evolie dan enn sans pli pozitif avek le nouvo komiser, n'est-ce pas? Nou kapav espere, me se tou seki nou ena pou linstan, hein, lespwar. Maître Richard Rault, mersi boukou pou intervansion. Anou, nou pe abord la dernier parti de nou lemision avek nou invite. Petet enn komanter, Ravi Rutnah, par rapor a lanaliz fet par ou koleg, par ou konfrer. Wi, lanaliz, se tre bien plase dan le kontex. E sirtou ki mo koleg inn fer referans a responsabilite d'enn komiser de polis e li pa dakor avek le Le fet ke li swa a linterim. Linterim. Parski ki fer? Nou bizin konprann zafer. Enn komiser de polis, kan nou dir, se pa lapersonn avek so iniform ek tou so bann bouton lor li, li pe diboute ouswa li pe asize dan enn biro de komiser o Line Barracks. Le komiser de polis, li ansarz ADSU, li ansarz Coast Guard. Coast Guard, la nou pe koz, ena so bato, so elikopter, so tou. Li ansarz NSS, sekirite. Li ansarz le Helicopter Squadron, hein, li osi ansarz SMF, SSU, Police Band. Right? Li ansarz tou sa zafer la. Eski enn dimoun ki li interim laba, acting, eski li vremem kapav o ker pran responsabilite de tou sa departman la? E aster ena le cyber. Sa ki Richard Rault dir ki pena manda. Wi, li pena enn manda kelkepar. Non, kan li pe dir li pena enn manda, li pe evok enn pwin konstitisionel. Wi, wi. Right? Li pe evok enn pwin konstitisionel. Kot li ena rezon. Li ena rezon. Toutafe parey kouma Antoine Domingue inn dir dan lepase. Ena enn problem konstitisionel, me personn pa ankor challenge set aspe. Antoine Domingue al pli lwin kan li vinn dir ki sa bann kontra, lefet ki nou donn kontra, pou li, li pa legal. Wi. Antoine Domingue dir sa, li pa legal. Mo, ou kone, antan ki avoka, mo pran le pwin, me anmemtan, ou bizin osi get li dan le perspektiv legal, konstitisionel, dan le sans ki le kontra e pa fet par le gouvernman as such. Se Disciplinary Services Forces Commission. Aster, si ou pa dakor avek lindepandans de set institision, la nou ena enn problem. Me kan ou get bien, eski tou sa bann Services Commission la, vremem zot fonksione indepandaman? Eski pa finn ariv, sa repons la, wi, eski pa finn ariv ler pou nou revwar tou sa bann Service Commission la? La, kan ou get bann rekritman inn fer dan zidisier, par exanp, mem o nivo SLO, dan Attorney General Office, eski ou panse zis bann dimoun ki pros avek ziz, avek bann dimoun ki travay dan SLO e tou, mazoriterman, eski zis bann la mem ki touletan kalifie pou al dan sa bann pozision la? Au cœur de l'info, la suite. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Tonn tann sa koze la, the best things in life are free. E mwa, mo dir, the best things in life are free and easy, sirtou kan to extra busy. Leve, kwi manze, degaze pou pare, al travay, al bazar, fouf! Me kan li izi, tou roul fasil. To gagn letan met ti lipie lor gro lipie. Avek Absa DigiAccount, manier ki to fer banking vinn extra izi. Parski to kapav fer banking ki to lakaz ou ninport ki kote to ete. Pa fini, avek Absa DigiAccount, to gagn enn personal accident cover gratis pou 1 an. An enn mo, lezami, DigiAccount, se enn banking self-service, kot to fer tou online. Pa de brans, pa de ke, pa de dele. Pou ouver to kont, ranpli to aplikasion online depi to ordinater, laptop, portab oubien tablet. Apre, nek aktiv li an brans. Ki to pe atann? Pa perdi letan, degaze al lor absabank.mu, ouver to Absa DigiAccount. To kont online, easy, my friend! Radio Plus, une équipe à votre service, à votre service. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Bann oditer kapav telefonn nou lor 208 49 99 ou le 59 99. E avan nou koumans pran bann lapel, Ravi Rutnah, nou finn abord li enn tipe pli to dan lemision. Nou pran lafer Kistnen, par exanp, konsernan lanket MCIT, ou finn koz ladsou taler la. Eski ou pa krwar la MCIT finn kelkepar perdi kredibilite kan nou get deroule ki finn arive an kour? Eski ou panse le komiser de polis par interim ti bizin met enn nouvel ekip pou travay lor kes la? Ou kone, mo kapav dir an zeneral ki ena boukou lanket bizin fer pli bien ki normalman pe fer, pa zis par MCIT, wi, me enn tipe partou dan lafors polisier, boukou lanket bizin fer pli bien. Rezon ki mo pa oule spesifikman koz lor lafer Kistnen, parski kouma ou kone, mo avoka la State Trading Corporation, e mo pa oule, kouma dir, fer bann komanter ki pou koz prezidis lanket zidisier ki pe ale. Me selman enn zafer mo dakor ar ou, ki lanket bizin fer par bann anketer profesionel, bann anketer ki konn fer lanket, olie, kouma dir, enn patch-up work, vit vit, e, kouma dir, fer lanket la zis pou gagn enn confession. Dakor. Nou pran enn premie lapel, nou ena Sarah de Port-Louis. Bonswar, Sarah. Wi, bonswar Anouk, bonswar, bonswar Jane, bonswar Met Ravi Rutnah, bonswar, e bonswar, Sarah, tou lezoditer. Anfet, mwa, mo ti anvi, kouma ou pe dir, avek nouvo komiser, yer mo'nn zwenn enn neve ki dan lafors polisier, li dir mwa li panse ki pou ena boukou kiksoz pozitif ki pou vini, right, e ki nou espere. Kouma ou'nn dir, Met Ravi Rutnah, lareform, li koumans par baz. Parski lapros, mwa, mo koz plis lor lapros de polisie. E sirtou ki mwa, mo dir ou fran, mo ena enn tifi ki pe anvi rant polisier, mo ankouraz li. Me boukou dimoun dekouraz mwa, dir mwa non, parski to pa trouve lapolis nepli ena so valer. Non, mo pa dir ki tou polisie parey, parski toultan mo respe boukou bann polisie, malgre ki ena kelke. Me mwa, mo dir, mo ti pou pas enn lapel o nouvo komiser, si li ti kapav, sirtou get lapros. Bizin fer sa reform la par rapor, parski ena boukou polisie, li panse ki enn iniform lor li, li kapav permet li tou. E ena osi enn zafer, mo pa kone si Met Rutnah pou dakor avek mwa, kot ena bann sef dan lafors polisier ki fors bann zenn polisie pou pran kontravansion parski zot anvi fer enn ekse de zel, oubien ena bann zafer, ou konpran, oubien zot inn al enn plas, zot inn so kot dimoun la inn dir zot sa mo drwa, mo gagn drwa fer sa koumsa, ou pa pe fer sa bien, alor zot revini, kouma dir, zot revinn rod bann sikann. Be li pa korek. Savedir kan ou deza pe montre enn zenn rekrit ki ou pe servi ou lafors de polisie pou fer enn kiksoz, li donn enn move limaz. Eski ou panse lerla sa bann zenn polisie la, zot pou kapav perform alalong, oubien zot pou fer parey kouma zot pe fer, zot fer ekse dizel? Parski ou kone, zordi zour, seki sagrinan, kan ou trouv enn polisie fer move, dizon nou kont dan 1000 polisie, li pa posib ki 999 polisie pey lepo kase pou sa enn polisie la. Dakor. Mersi, Sarah. Mersi boukou, Sarah. Nou pran enn lot lapel, Jane. Nou pran enn lapel, Kisnen de Solferino. Kisen de Solferino, dezole. Alo, alo, bonswar. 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 Wi, bonswar. Bon, mersi pou donn mwa lokazion partisip dan sa program la. Bon, mo kontan program la. Lot fwa ti ena enn program, kot ti pe interview enn politisien, me pa ti ena public participation, mo pa ti tro dakor avek sa. Sa program, mo dakor avek sa. Kouma li ete? Wi, nou ekout ou. Ale, wi. Dan program elektoral enn parti politik, ti ena propozision pou promot polisie a 16 an, otomatikman. Sa ti enn desizion, anfin, ti enn bribe elektoral, sa. Pir bribe elektoral. Parski Tijag, ou ete Tijag, Tijag Nat, pa konpran ki apel ratio polisie. Nou pa kapav fer bann alegasion, Kisen, lor la. Wi. Mersi. Nou pran enn lot lapel. Nou pran enn prosin lapel, Kisen. Antouka, nou remersie ou touzour pou ou lapel, ou finn telefonn nou. Nou ena Franklin de Bambou. Bonswar, Franklin. Bonswar, Radio Plus, bonswar tou lezinvite. Bonswar. E Misie Ratna, bonswar. Mo pe interviewe mo radio, parski mwa mem, mo ti enn ansien ex-polisie. E Ramdi, se mo koleg ki nou travay ansam. Wi. Mwa, mo dir mwa, lemal de lapolis aktielman, se ke, admeton, nou pran bann departman kouma ADSU, kouma CID. Nou pa kapav travay lor enn roster. Parski sa polisie la, li pena ler, li pena minit, li bizin sorti, li al rod linformasion, li bizin zwenn dimoun. Me si ou dir boug la vinn travay 8 er, to bizin ale 4 er, landime to dir vini 4 er, li ale, sipa 2 er. Me sa polisie, kan li fini sorti dan letravay, eski li pa rod linformasion? Apre, enn zafer ki mo'nn bien apresie ki Ramdi finn dir, enn sef ki ansarz enn station commander, li bizin kone seki pase dan so area. Li pa kapav, dimoun pe vann ladrog devan stasion. Boug la pa kone, enn boug pe sorti dan Curepipe, enn, admeton, ADSU Curepipe pe sorti laba, pe vinn aret dimoun kot stasion Bambou, admeton, d'une façon de se dire. Me, wi, ousa le polisie? Parski nou, kan nou ti rant lapolis, nou ti travay lanwit, lizour, nou ti rantre avek enn sertenn vokasion. Nou fer travay lapolis koumsa dan tel. Ou trouv enn boug, enn CID, li pe marse, so plim dan so pos lao, bien abiye, so handcuff dan so pos par deryer, tou dimoun pe trouve. Se pa sa. Nou, nou abiye d'une façon, savat dan lipie, sort, enn ti triko ou enn ti sapo, sipa par isi, nou degiz nou d'une façon ki nou pa remarkab. Mersi pou komanter. Mersi boukou. Nou pran enn lot lapel avan nou terminn nou lemision. Nou ena Isaac de Terre Rouge. Bonswar, Isaac. Bonswar, bonswar. Mwa, mo felisit Ravi Ratna, seki li'nn dir, kan ou get enn lapolis, li pena enn badz divan li, vous autres. Lontan, kan mo get enn lapolis, mo tranble. Zordi, kan enn lapolis get mwa, lapolis la ki tranble. Mwa, mo ti pou fer enn lapel avek misie le komiser, pran lapolis lor gabari, vous autres. Kanmem li ena enn sertifika Form 4, enn sertifika senior, pran li lor gabari. Kan piblik get li, piblik bizin per. Non pa li, li per piblik. Komie tan mo'nn dir, ou pas divan tou stasion, ou kapav rant dan enn stasion, ou fer kiksoz ki pa bizin, parski pena enn lapolis lor sime kote stasion la. Tou stasion, mo'nn fatige dir bizin enn lapolis devan laport. Pena sa. Freser la, mo pa dir tou lapolis parey. Freser la, zot gagn fre. Lete zot andan. Avek zanfan 12 an, 13 an, Pe mont divan Abercrombie, trwa dimoun lor motosiklet, vous zot pas divan Abercrombie. Va dir zot poud lapolis. Abe si lapolis la ti lor sime, ti fer so travay. Aster mo felisit misie komiser, nouvo komiser pe vini. Tou sa bann plas ki pe vann ladrog dan fobour la. Si mwa, mo toulezour, mo pe pase, mo pe trouve pe vann ladrog kouma ti pake. Dan Roche Bois, dan Karo Kaliptis. La Roche Bois deryer Home, deryer Home Cement Welfare Home. Tou sa la, ou get lakaz. Lakaz pa dire plis ki kazern. Abe, misie komiser, mo espere ki ou pran sa dan ou lame, kan rekritman lapolis, pran lapolis ki kapav, sirtou rekritman bann lapolis feminin, pa pran tou peti kopinn, get gabari, get groser. Mo get enn ADSU dan lopital, mo dir ou mo tranble, mo get so stil. Mo dir ou mo tranble, fode gete sa gabari ki ena la, sa stil ki ena la. Abe, si tou pran koumsa, piblik pa kapav pran lotorite dan zot lame. Lotorite ki diriz sa piblik la. E lapolis bizin konn koze. Doub lalinn zonn la, pran Ter Rouz. Pran Ter Rouz desann ziska Port Louis, pena enn lapolis kontrol lor sime. Dimoun la fer seki li anvi, vous zot. So loto arete, so madam al pran dipin, li pe bor sime, rout de lari Desforges, li pa pran kont, lapolis pase ale. Très bien, Isaac. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Mo rebondir enn tigit de seki Isaac inn dir. Ena bann zafer ki tre, tre interesan li finn dir, ki nou pa finn resi aborde. Se sa konsep kot dimoun anvi trouv lapolis lor sime. E li vre zordi zour ki ou pa trouv lapolis lor sime, e mem le rekritman, lafason ki fer rekritman de lapolis, bizin revwar. Gete, si ou anvi patrol police officers, ou bizin, kouma Ba Isaac pe dir, li bizin enn ofisie dan enn gabari. Li pa neseserman inn pas Form 5, me sa li enn patrol police officers, fizikman li bizin robis, kouma dir, kan dimoun get li, kan kriminel get li, li per. Me aster, lerla ou bizin ena enn lot kategori de polisie. Bann kategori de polisie ki pou al, dizon, travay dan cybercrime. Li normal ki bannla pou bizin enn degre dan security, dan, sipa IT, sipa cyber security, et cetera. Ou bizin bann anketer. Lerla ou rekrit bann polisie ki, par exanp, ena enn kwalifikasion dan lanket, kom enn degre an drwa, sipa enn diplom an drwa, sipa enn diplom an social studies, bann zafer koumsa. Ou bizin kategoriz rekritman aster dan lafors polisier. Patrol officers, inquiry officers, security officers, cyber security officers, National Coast Guard officers, pou tou ou bizin ena bann kategori, lerla ki ou pou kapav trouv enn sanzman e mank boukou lapolis lor sime zordi zour. Dakor, mersi boukou, Ravi Rutnah, mersi boukou, Jane. Mersi à nous, à mercredi prochain. À mercredi prochain, nou espere ki nou lemision se swar pou ed pou reflesi ankor plis e ki bann propozision ki ou'nn fer, Ravi Rutnah. Nou remersie osi Didier, Marie-Josée ek osi Ali ki ti a la realizasion. Dans quelques instants, les news updates avec Yannick Ngotsami. Mersi zot mem e mersi tou les auditeurs de Radio Plus. Tonn tann sa koze la, the best things in life are free. E mwa, mo dir, the best things in life are free and easy, sirtou kan to extra busy. Leve, kwi manze, degaze pou pare, al travay, al bazar, fouf! Me kan li easy, tou roul fasil. To gagn letan met ti lipie lor gro lipie. Avek Absa DigiAccount, manier ki to fer banking vinn extra easy. Parski to kapav fer banking ki to lakaz ou ninport ki kote to ete. Pa fini, avek Absa DigiAccount, to gagn enn personal accident cover gratis pou enn an. An enn mo, lezami, DigiAccount, se enn banking self-service kot to fer tou online. Pa de brans, pa de ke, pa de dele. Pou ouver to kont, ranpli to aplikasion online depi to ordinater, laptop, portab oubien tablet. Apre, nek aktiv li an brans. Ki to pe atann? Pa perdi letan, degaze al lor absabank.mu, ouver to Absa DigiAccount. To kont online, easy, my friend. Brek ek gourman. Brek ek krokan. Brek ek irezistib. Brek, votre tablette de chocolat Carré Carré. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master.